Tere tulemast taas minu matemaatika ülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatika ülesanded. Mul on nüüd selles mõttes väike juubel, et ma loen sisse juba selle sarja 10. Ülesannet. Ja kui ma tegin esimeste ülesannete seas väikest retrospektiivi, et milline neist kõige populaarsemaks on osutunud, siis selleks oli ülesanne, kus päkapikud üksteisele ümmarguse laua ääres piima valasid. Ja see oli selles mõttes huvitav ülesanne, et ülesande tingimusi oli väga vähe antud ja selleks, et lahenduseni jõuda, tuli leida kaval lisakonstruktsioon ja vaadelda selle teatud ekstreemseid väärtusi. Ja ka see tänane ülesanne saab olema natukene sarnane, nii et kui teil on päkapikkude ülesanne veel vaatamata, siis te võite enne tulla ära vaadata, aga muidugi võite hakata ka kohe sellest ülesandest. Ja meie tänane ülesanne kõneleb ühest autode võidusõidu ringrajast. No, ma joonistan siia siis üks ümmarguse ringraja. Ja selle ringraja ääres seisab mingisugune hulk kütuse tanklaid. No, joonistame siia paar tanklit mingisuguste vahemaade järel. Mõni vahema võib olla piikem, mõni vahema võib olla lühem. Ja nendes tanklates kokku on mingisugune hulk kütust, kus juures on teada, et kõigis tanklates kokku on täpselt ühe ringi läbi sõitmiseks vajalik kütus. Ehk siis kõigis tanklates kokku on ühe ringi jagu kütust. Ja see on kuidagi moodi jagatud, no, võrdselt või mõnes rohkem, teises vähem. Nii et see on siis see, mis ülesande kohta teada on. Ja ülesande küsimus on, kuidas leida niisugune tankla, millest tühja paagiga alustades on võimalik kogu ringrajale ring peale sõita. Nii siis ma kirjutan üles ka. Kuidas leida tankla, millest tühja paagiga alustades ring peale sõita. Ja nõnda siis, mida ülesanne küsib teie käest, on see, et ma annan teile üks kõik, missuguse tanklate jaotus ette, ja räägin teile, kuidas see kütus seal jaotunud on, et te leiaksite üldise meetodi, kuidas nende andmete põhjal otsustada, millisest tanklast tuleks ringsõitu alustada, niimoodi, et siis võtate siit kõik kütuse ära, sõidate järgmise, nii võtate siit kõik kütuse ära ja nii edasi ja jõuaksitegi algsesse tanklasse tagasi. Ülesanne ütleb teile nii palju ette, et see on alati võimalik. Seegi ei ole tegelikult päris selge, miks see üldse võimalik on. Et ka sellele peab siis ülesande õige lahendus vastuse anda. Seega siis meil on teada, et ringte ääres olevates tanklates on kõigi peale kokku täpselt ühe ringi jagu kütust. Ja küsimus on, kuidas leida see tankla, millest tühja paagiga alustades kogu ringi ilusasti peale saab sõita. Pange siis nüüd see video korraks kinni, mõelge natukene ja kui te olete kas mingi lahenduse välja mõelnud või tahate mõnda vihjat, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Loodan, et mõtisklesite natukene selle ülesande üle. Ja selle ülesande raske koht ongi tegelikult see, et konkreetseid väärtusi ei ole ülesande tekstis ette antud. Ja me peame suutma hakkama saada selle määramatusega, mis ülesandes sees on. Et meil ei ole konkreetselt antud ei seda tanklate arvu, ega ka seda, mis moodi see kütus seal jaotunud on. Jah, hästi meile on öeldud, et see lahendusmeetod peab töötama kõik võimalike erinevate võimaluste puhul. Aga see määramatus tundub esimesel hetkel nii suur, et me ei oska midagi tarka peale hakata.
Ja niisuguses olukorras on tavaliselt kasulik vaadata kõigepealt väikeseid erijuhte. No hakkame siis peale. Piirame kõigepealt seda tanklate arvu, vaatame, kui see lahendusmeetod peab töötama kõikvõimalike tanklate arvude korral. No siis ta peab töötama ka siis, kui meil on näiteks üks ainukene tankla. Vaatame, mis siis toimub. No ütleme, et meil on üks tankla. No siis tegelikult on ju lihtne. Siin tanklas peab olema kogu selle ringi jagu kütust ja me võimegi valida selle sama tankla, teisi meil valida ei olegi. Võtame siit kogu kütuse, sõidame ringi peale. No vaatame, mis saab siis, kui meil on kaks tanklat ringraja ääres. Nad ei pruugi olla diametraalselt vastapidi, nad võivad olla mingisuguse teistsuguse vahema tagant. Ja ka kütus nendes ei pruugi olla võrdselt jaotunud. Aga kahe kütuse tankla puhul on see, et ühes neist peab olema vähemalt pool sellest kütusest, võib-olla ka rohkem, aga vähemalt pool peab ühes olema. Ja ühtepidi ring nende vahel peab olema mitte rohkem kui pool selle ringraja pikkusest. Seega me saame ülesannet lahendada näiteks niimoodi, et valime selle tankla, kus on rohkem kütust ja valime selle kaare kahe tankla vahel, mis on lühem ja siis on garanteeritud, et me jõuame kindlasti ühest tanklast teise. See viib mõttele, et äkki on niimoodi, et me võime valida sellise tankla, kus on kõige rohkem kütust. Paraku tuleb välja, et see ei ole nii. Ja me saame kontranäite ehitada juba kolme tanklaga. Ja olgu need kolm tanklat paigutatud niimoodi, et üks on siin all ja teised kaks on talle peaaegu diametraalselt vastu ja hästi kõrvuti. Nii et peaaegu seal poole maa peal. Ja olgu selles alumises tanklas 3/7 kogu kütusest ja kummaski ülemises tanklas olgu 2/7. Ja kui me nüüd valime kütuse sellest alumisest tanklast, saaksime sõita 3/7 kogu ringist, aga tarvis oleks sõita peaaegu pool selleks, et järgmise tanklani jõuda. Seega kõige paremini varustatud tanklast alustades me ei pruugi jõuda kummagi järgmise tanklaniks, kõik kumba pidi ringis me lähme. Aga vastupidi, alustades ükskõik kummast nendest tanklast, võtame siit selle 2/7 ära, sõidame kohe kõrvalt tanklase, võtame teise 2/7, saame 4/7 kogu kütusest, mis on piisav selleks, et sõita siia teisele poole välja. Nii et see paraku ei ole õige, et võtame kõige suurema kütuse kogusega tankla ja hakkame sealt sõitma. Nii siis tarvis on natukene kavalamat lähenemist. Ja ma annan teile nii palju vihjeks järgmiseks mõtisklemiseks, et seda ülesannet on lahendamiseks kaval natukene muuta. Ja meil on kaval mõtelda mitte niimoodi, et alustame tühja paagiga, vaid alustame peaaegu täis paagiga, alustame niisuguse paagiga, kus on piisavalt kütust selleks, et kogu ring peale sõita. Ja et sinna mahub veel kõik see kütus ka ära, mis me tanklatest saame. Ja mõelge selle peale, mis siis juhtub ja millist tanklat me võiksime nendest välja pakutudest, mis meil siis ringi ääres olemas on, valida, kui me niisugusel puhul üritame ülesannet lahendada. Pange siis jälle video korraks kinni ja kohtume teiega jälle mõne hetke pärast. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et teil oli sellest viimasest vihjest natukene abi. Ja teine vihje oli tegelikult päris video alguses, kus ma ütlesin, et see ülesanne on üsna sarnane päkapikkude ja piima ülesandele. Kui te tuletate meelde, siis selles protsessis, mida see päkapikkud tegid ringipidi ümber oma laua, tuli välja valida see päkapikk, kellel on kogu protsessi käigus kõige rohkem piima. Ka siin selles ülesandes otsime me ühe erilise omadusega tanklat. Ja nimelt me otsime välja niisuguse tankla, kus kogu selle muudetud ülesande tegevuse käigus on meil kõige vähem kütust. Kõige vähem kütust. Nii, tuletame siis meelde selle muudetud ülesande. Muudetud ülesande oli siis selline, et me ei alustanud sõitu mitte päris tühja paagiga, vaid paagiga, kus on nii palju kütust, et me saame terve ringi rahulikult peale sõita. Ja võtame siis igas tanklas
kogu selle kütuse ära, mis seal on, jõuame algusse tagasi ja paneme tähele, et kuna tanklates kokku oli täpselt ringi jagu kütust, siis siia tagasi jõudes on meil täpselt sama palju kütust kui alguses. Me oleme kogu selle kütuse lihtsalt maha sõitnud. Nii. Ja nüüd valime me kogu selle ringi pealt välja niisuguse tankla, kuhu jõudes oli meil kõige vähem kütust. Noh, on selge, et see hetk, mil meil kogu ringi vältel kõige vähem kütust on, peab olema üks nendest, kui me tanklasse sisse sõidame. Sest noh, tanklas me saame jälle kütust juurde ja siis on meil jälle rohkem. Nii et see hetk peab olema niisugune, kus me mingise tanklasse jõuame. Ja kuna me võtsime juba alguses nii palju kütust, et meil terve ringi jaoks jätkub, noh, siis me saame ringi rahulikult peale sõita. Noh, oletame siis, et meil siin on nüüd kuskil see tankla, kus meil kõige vähem kütust oli. Ja paneme tähele, et see kütuse kogus, mis meil muudatud ülesandes siia tanklasse jõudes oli, see kõige väiksem kütuse kogus kogu protsessis, on meil tegelikult üle liigne. See loksub meil kogu selle ringi vältel lihtsalt kaasas. Me kordagi ei lange sellest kütuse tasemest alla, sest see oli kõige minimaalsem hetk kogu protsessis. Ja see tähendab, et tegelikult ei ole meil seda kütust ja paaki vaja. Võime selle osa kütustid paagist välja tõsta. Ja alustadagi oma sõitu siit tanklast, tühja paagiga. Nii et kui me alustame nüüd sellest tanklast, kuhu see muudatud ülesanne meid oma miinimum hetkel tõi, siis me saame terve ringi peale sõita. Selle pärast, et muudatud ülesandes me kordagi sellest miinimumist alla pole ei kukkunud, tähendab, meil vähem kütust kunagi vaja ei ole ja algses ülesandes ei ole meil kunagi noh, siis nii-öelda negatiivset kütusekogust vaja, kui me siit sellest tanklast alustame. Ja see ongi meie üldine meetod, mis aitab meil suvalise tanklate jaotuse ja suvalise kütuse jaotuse korral leida üles selle tankla, millest tühja paagiga alustades on võimalik terve ring peale sõita. Ma loodan, et teile meeldis see ülesanne ja teile on meeldinud kõik mu 10 ülesannet. Olge head, kommenteerige, antke mulle tagasi sidet, öelge, millised ülesanded tahaks, mis moodi te tahaks, et ma neist räägiks ja kohtume järgmises ülesandes.